بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, салам даран-базар жинде абулеб бича-хисиялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьагъаб лъабабго шартӀ бугин абун, гьагъал риба кколел жал рехьаралъухъ бичулеб бугонани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀоло, нужеца месед меседалъухъ бичугейила, гьединго серебро сереброялъухъги бичугейила, гьединго ролъ ролъалъухъги бичугейила, гьединго пурчӀина пурчӀиналъухъги бичугейила, гьединго чамарсакӀ чамарсакӀалъухъги бичугейила, гьединго цӀан цӀаналъухъги бичугейила, барщат гьабун цӀан борцун горунанани, гьединго заманги цӀачӀогун бичун горунани, гьединго кодоса кодо бекьун гьединан бичун горунани. Амма гъол риба кколел жал батӀа-батӀиял ругонани, рехьараб рехьаралъухъ бичулеб гьечӀонани, гьеб мехалъ нужеца бокьухъе бичейин абун, кодоса кодобе кьолеб бугонанани. Гьединго нехеца цӀалана шартӀ бугин абун, гьагъаб тӀагӀам бугонаниги, гьагъаб месед-гӀарац бугониги, жиндир тайпа горелъухъ бичулеб бугонани, рехьараб горелъухъ бичулеб бугонани, кӀиябго бичулебги босулеб жоялъул рибаги кколел жалаздасан бугонани гъоб кӀиябго, ролъ пурчӀиналъухъ бичиялда рехьун, гьеб мехалъ шартӀ бугин абун, заман цӀачӀого бичиги, гьединго кодоса кодобе кьейги, кӀиялго бича-хиси гьабулев чи ратӀалъилалдаса цебе, амма борцун цӀан барщатаб куцалда букӀине шартӀ гьечӀин абун. Гьединго нехеца цӀалана шартӀги камизабун, риба кколел жал ричулел ругонанани, гьединан бичизе хӀарамаб бугин абун, гьеб кӀудияб мунагьаздасан бугин абун гӀалимзаби тӀад рекъарал ругин абунги. Нехее чӀараб жоялдасан ханин абун, нехеца дарсил ахиралда цӀалана, тӀагӀам тӀагӀам гореб жоялъухъ бичанани, яги тӀагӀам гореб жо тӀагӀамалъухъ бичанани, гьагъаб лъабабго шартӀаздасан щибниги жо шартӀ гьечӀин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وشرط في بيع موصوف في ذمة، ويقال له السلم مع الشروط المذكورة للبيع غير الرؤية». ШартӀ лъолела, цо жо бичулеб бугонани ва бичулеб жоялъе сипатги абун, бичулев чияс налъиги гьабун, гьагъаб бичулеб жо бичулеб бугонани сипаталги гьарун. Гьеб сипаталги жиндие гьарун бичулеб жоялдеги абулела, салам даран-базарин абун, салам бича-хисийин абун абулела гьелде. Ай, дун вуго цо жо бичулев чи, босулев чи вуго Заид, мисалалъе босун. Гъосдехъе дица бичулеб товаралъухъ гӀарац кьола тӀоцебе. Хадусан дица гъосие товар кьезе абун, гьадин-гьадинал сипатал ругин абун рицуна. Дир тӀехь буго, гьадинаб ИгӀанату тӀалибин жинде абулеб, гьединан сипаталги гьарун бичулеб жо бугонанани, амма бичула буго гъос гъоб тӀехь, дица долг абун, хадусан кьезе абун, цин бичун босулев чиясухъа гӀарацги босун. Гьеле гьединан бичулеб жо бугонани, сипаталги жиндие гьарун, гьелде салам базаринги абулела. Гьелъие шартӀ лъола гьагъадинан жо бичизе кканани, гъоб бича-хисиялъе нехеца рехсон арал шартӀалгун цадахъ. Гьелде тӀадеги цоги шартӀ бугела гъодинан сипатги абун, бичулев чияс тӀадги гьабун бичулеб бугонани. Нехеца рехсон ана бича-хисиялъе ругел шартӀал. Ай, ва бичулев чиясулги, бичун босулев чиясулги, бичулеб жоги, бичун босулеб жоги бетӀергьанаб букӀин, бацӀцӀадаб букӀин, гъоб кьезе хӀал кӀолеб букӀин, гьелел шартӀалгун цадахъ, амма гъоб бича-хисиялъе нехеца цӀалана бихьизеги гъоб бичулеб жо шартӀ бугин абун, бихьулеб жо бугонани. Гьанже гьаб салам базар жинда абулеб, сифаталги гьабун гъоб товар бичулеб бугонани, гьадин-гьадинаб тӀехь бугин абун, дица дудехун салам базар гьабуна, гьадинаб багӀараб ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехь дуе бичизе салам базар гьабун, 1000 гъурущалъухъ абун гьединан салам базар гьабун сифаталги гьарун бичулеб бугонани, гъол бича-хисиялъул шартӀазда цадахъ, амма бихьи гореб, бихьи гьаниб шартӀ гьечӀо, гъоб товар бихьизе кколаро. ШартӀ гьечӀо гьебинан бихьизе, лел хутӀарал шартӀалгун цадахъ шартӀ бугила, قبض رأس مال معين أو في ذمة في مجلس خيار. Гьанже гъодинан сифатги абун, бичулев чияс долги абун, гъоб товар бичулеб бугонани, гьадин-гьадинаб тӀехь бугин абун, дица дуе салам базар гьабун бичана. Гьединан сифат гьабулаго, бичулаго шартӀ бугила, гъоб бичун босулев чиясухъа гъоб боцӀиялъул аслу, ай гъос кьолеб гӀарац бугониги, гъоб бичун босулеб жоялъухъ, товаралъухъ кьола бугеб. Цоги боцӀи бугониги, гъоб товар бичулев чияс дица гъоб тӀехь бичулеб бугеб гьади-гьадинаб сифаталги гьарун, гъоб бичулев чияс гъоб бичун босулев чиясухъа доб гӀарац бугониги, боцӀи бугониги, гъоб бичараб жоялъухъ кьола бугеб доб дица босизе ккола. Ай хасаб боцӀи, мисалалъе босун, дица гьадинаб ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехь жаниса багӀараб дуе бичана салам базар гьабун, гьаб 1000 гурущалъухъ абун баян гьабун бугониги, яги 1000 гурущалъухъ бичана абун, гъосул долгал тӀад бугониги, гъодинан гъоб долгалда тӀад бугеб жо дица бичулев чияс бичун босулев чиясухъа доб гӀарац кодобе босизе кколел. Къокъ абун абунани, салам базар абураб бича-хиси ккола бичун босулев чиясухъа цин гӀарац босун, хадусан гъосие бичарав чияс товар кьей, гъоб товаралъе сифаталги гьарун лади-гьадинаб бугин абун. Амма гъоб бичун босулев чиясухъа гъоб сифаталги гьарун бичулеб жо, бичулаго доб гӀарац босизе ккола мажлису хияралда, ай гьеб ккола нехее хадусан бачӀине бугеб жо бичулев чиги босулев чиги, гъоб бича-хиси гьабулеб бакӀалдаса ратӀалъизегӀан, гьагъал кӀиязего ихтияр букӀуна бича-хиси гьаби жодоца биххизе. وهو قبل تفرق من مجلس العقد ولو كان رأس المال منفعة. Доб нехеца абуна, ихтияр бича-хиси гьаби биххизе бегьулеб мажлисалда дос доб бичун босулев чияс сифатги абун бичула бугеб товар босулеб мехалъ гъоб бичулев чиясухъе доб гӀарац кьезе кколин абун бича-хиси гьабулеб мехалъ гъоб бакӀалда бегьула гъоб бича-хиси биххизе кӀиявго бичулев чиги, бичун босулев чиги ратӀалъизегӀан. Гьелединан ратӀалъилалда цебе бича-хиси гьабулеб мажлис бакӀалдасан гъов кӀиявго, ай, салам базар гьабулев кӀиявго чи, гьагъа мажлисалдаса ратӀалъилалда цебе гъоб бичун босулев чияс доб гӀарац бугониги, жинца товаралъухъ кьола бугеб цогидаб боцӀи бугониги, доб бичулев чиясухъе кьезе кколила. Гьеб буго шартӀ, доб сифатги абун цо жо бичулеб бугонани, бичулев чиясул долгалда тӀадги гьабун, гьеле гьеб бича-хисиялъулъ гъоб мажлисалда, ай, бича-хиси гьабулеб мажлисалдаго кӀиявго чи ратӀалъилалда цебего, гъоб бичун босулев чияс кьезе кколела доб гӀарац гъосухъе кодобе, ай, бичулев чиясухъе кодобе. Гъоб гъос кьола бугеб, ай, бичун босулев чияс кьола бугеб гъоб боцӀи товаралъухъ, гъоб бугонигицин пайда, Ай пайда кьола бугонани гъос гъоб таваралъухъ, гьеле пайда бугонанигицин, гьеб кьезе ккола гъов бичун босулев чияс, гьагъаб бича-хиси гьабулеб мажлисалдаго бичулев чиясухъе. وإنما يتصور تسليم المنفعة بتسليم العين كدار وحيوان. Нехеца абуна, гъов бичун босулев чияс кьолеб боцӀи пайда бугонанигицин, гъов бича-хиси гьабулеб, ай салам-базар гьабулеб мажлисалдаго гъосухъе, бичулев чиясухъе кьезе кколин абун. Гьанже пайда кьеялъе сурат цебе кин чӀезабулебин абунани, гьеб представить кин гьабулебин абунани, гьелъие сурат цебе чӀезабулела, доб салам-базар гьабулеб мажлисалда бичун босулев чияс бичулев чиясухъе пайда кьей букӀунила, доб пайда жиндасан босулеб черх бугеб жо гъосухъе кьеялдалъун. Мисалалъе босун, рукъ кьела гъосухъе, гьалалдасан пайда босин дуца йин абун. Гьалалъул пайда буго дуе, дуца жиндие сифат гьабун бичула бугеб таваралъухъ гьаб бугин дуйин абун, яги хӀайваналдасан пайда босизе. Гьединан хӀайван кьелила гъоб мажлисалда, ай салам-базар гьабулеб мажлисалда бичун босулев чияс бичулев чиясухъе доб хӀайван кьелила жиндасан пайда босизе. ولمسلم إليه قبضه ورده لمسلم ولو عن دينه. Гьанже дов жинца сифатги гьабун, гьади-гьадинаб жо бугин абун, доб бичарав чиясе бегьулела жинца дов бичун босулев чияс кьураб доб гӀарац, живго жиндаго чӀун гъос кодобе кьечӀонанигицин жинцаго босе бегьулела доб. Ай, дица сифатги абун, гьадинаб тӀехь буго ИгӀанату тӀалибин абулеб абун гъоб тӀехь бичулаго, бичараб мехалъ, дов бичун босулев чияс доб бича-хиси гьабулеб бакӀалдаго долъухъ гӀарац кьезе кколевлъидал, доб гӀарац кьураб мехалъ диего бегьулела дос гъоб кодобе кьечӀонанигицин дицаго босизе. Гьединго дица гъоб босараб гӀарац гъов бичун босарав чиясухъе нахъе кьезеги бегьулела. Жеги-жоги гъосухъе гъоб нахъе кьезе бегьулела, бичарав чияс бичун босулев чиясухъе доб гъос кьураб гӀарац нахъе кьезе бегьулела, дица гъосие кьезе бугонани, нахъе гъолъул бакӀалдагицин кьезе бегьулела, ще, бича-хиси чӀун бугелъидал, гъолъул бакӀалдагицин дица гъосухъе гъоб гъос кьураб гӀарац нахъе кьезе бегьулела. وكون مسلم فيه دينا في الذمة حالا كان أو مؤجلا لأنه الذي وضع له لفظ السلم. Гьединго шартӀ бугела жиндихъ доб салам-базар, ай бича-хиси гьабула бугеб жо, букӀинеги шартӀ буго, условие буго, гъодинан бича-хиси махьизе кканани, нахьилъун букӀине ккола. Ай, гъоб бичулев чиясда тӀад нахьилъун букӀине ккола гъоб жиндихъ бича-хиси гьабула бугеб жо, салам-базар гьабула бугеб жо. Ай, салам-базар лъугьине кканани, гъоб жиндихъ салам-базар гьабула бугеб жо букӀине ккола нахьилъун, ай, бичулев чиясда тӀад бугеб нахьилъун гъоб букӀине ккола. Сразуго салам-базар гьабун бичана дица дуе гьаб, дица босанайин абун гъодинан кьунанани гъоб товар, гьеб мехалъ гьеб салам-базарлъун букӀунарила. Доб жиндихъ салам-базар гьабулеб букӀайила заман цӀан яги заман цӀачӀогун. Гъодинан нахьилъун гъосда тӀад букӀине кколел гъоб, щегорехи, гьеб нахьи бугела дов бичулев чиясда жиб тӀад букӀунеб, гьеб бугела гъоб салам-базаралъулъ жиндие гӀоло лъураб жо. Доб нахьилъун гьечӀонани гъоб салам-базарго лъугьунарила доба. Сразуго гъос товар кьунанани доб бичун босулев чиясухъе бичулев чияс, гьеб мехалъ гъоб салам-базар абуларила, гъолда абулела обычный бича-хисейин абун. Эхиялда гъоб салам-базар, ай, бичулеб жоялъе сифатги абун бичулеб бугонани, шартӀ буго, кӀиабилеб шартӀ, бичулев чиясда тӀад нахьилъун гъоб букӀине бичула бугеб жо сифатги абун. فأسلمت إليك 1000 في هذا العين أو هذا في هذا ليس سلما لانتفاء الشرط ولا بيعا لاختلال لفظه. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дица дудехун салам-базар гьабун, дица гьаб ретӀелалъухъ салам-базар гьабуна, 1000 гъурущ дица дуе салам-базар гьабун кьунайин абунанани, ай дица абулеб буго, салам-базар гьабун, дица дуе гьаб 1000 гъурущ кьуна, гьале гьаб ретӀелалъухъин абунанани, кодобе кьолеб буго, сосазего кьолеб буго. Яги гьаб гьалъухъ салам-базар гьабуна дица дудехунин абунанани, гьеб салам-базарлъун букӀунарила, щегорехи шартӀ гъоба батункӀутӀиялъул условие гьечӀо, условие букӀана гъоб бичулев чиясда тӀад нахилъун гъоб салам-базар гьабулеб жо букӀин. Сифат гьабун бичулеб гьагъаб жиндихъ салам-базар гьабулеб гьагъаб товар гъоб бичулев чиясда тӀад нахилъун букӀине ккола, гъоба нахилъун букӀине кколеб абулеб шартӀ, условие гьечӀила. Сразуго кьола бугела гъос гъоб 1000 гъурущ гъоб ретӀелалъухъ. 1000 гъурущ абулеб товар бичулев чияс гъоб ретӀелалъухъ сразуго кьола бугела. Эхиялъул гьеб салам-базарлъун рикӀкӀунарила, гьединго гьагъаб бичахисиги гъоб букӀунарила, щегорехи бичахисиялъул рагӀи гъоба гьечӀила. Дица дуе гьаб бичана, дица бичун босанайин абула гьечӀила гъоба, гъоба абул бугела, салам-базар гьабуна дица гьаб 1000 гъурущалъухъ гьаб ретӀелин абун абула бугела, бичана, бичун босана абула гьечӀила гъоба. Я бичахиси горила гъоб бугеб, я салам-базар горила гъоб бугеб. ولو قال اشتريت منك ثوبا صفته كذا بهذه الدراهم فقال بعتك كان بيعا عند الشيخين نظرا لللفظ. Гьанже бичун босулев чияс абунани бичулев чиясде, дица духъа гьаб ретӀел бичун босана, гьеб ретӀелалъул сифат гьади-гьадинабги бугеб, чӀегӀераб бугеб мисалалъе босун. Гьалъухъ дица бичун босанайин абунани, гьаб диргьамалъухъ, гьаб сереброялъухъ дица бичун босанайин абунани, цинги дов бичулев чиясги абунани, дица гьеб ретӀел бичанайин абун, гьеб бичахисилъун букӀунила. Ал-Имаму Нававиясда аскӀобги, гьединго РафигӀи абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчиясда аскӀобги, гъоб абулеб рагӀи халабун. РагӀи халабунани, гъос абула бугела, дица гьаб ретӀел гьадинаб сифат жиндир бугеб бичун босана, бичарав чиясги абула буго, дица гьеб ретӀел гьеб диргьамалъухъ, ай сереброялъухъ бичананин абун. Абулел рагӀаби бичахисиялъул рагӀаби ругела, гьел рагӀаби халабун, Нававиясда аскӀобги, гьединго РафигӀиясда аскӀобги гьагъа бичахиси бугела, салам-базаралъул бичахиси гьечӀела. وقيل سلم نظرا للمعنى واختاره جمع محققون. Гьанцо загӀипаб рагӀиялда рекъон, гьагъаб салам-базар гьабиялъул бичахиси бугин абунила магӀна халабун. Гъос абула бугебхидал, бичун босулев чияс, дица духъа бичун босана ретӀел жиндир сифат гьадинаб чӀегӀераб бугеб. Гъосги абулеб буго, дица бичана гьебин абун гьеб сереброялъухъ. МагӀна халабунанани, сифат гьабула бугела бичул бугеб товаралъе. ЭхигӀоло загӀипаб рагӀиялда рекъон гьеб бугела салам-даран-базарин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб загӀипаб рагӀиги тӀаса бищанила, гьагъав салам-базар бугин абулеб рагӀиги тӀаса бищанила, далилаздалъун, доказательствоялдалъун цо масъала чӀезабулел гӀалимзабазул жамагӀаталъ. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца шартӀал цӀунизе гьеб салам-даран-базар гьабулаго, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.